Hoş geldiniz. Hoş bulduk hocam. Siz şimdi yaklaşık olarak bizim protezimizi 2 aylık bir sürede kullanıyorsunuz. Hazır böyle gelmişken ben bazı sorular sormak istiyorum. Çünkü bu tedaviyi merak edenler için aslında anlatacaklarınız onlar için aydınlatıcı olabilir. Çünkü bu hastalığı siz yaşıyorsunuz, en iyi de siz biliyorsunuz. Şimdi buraya gelmeden önce, 2 ay öncesine gittiğimizde ne gibi sıkıntılarınız vardı, bu hastalık size neler yaşatıyordu ve ne gibi çözümler aradınız, sonra neden bize geldiniz, bunları anlatır mısınız? Hocam ben yaklaşık 8 senedir geceleri 2 saat, 2,5 saat uykuyla yaşadım. Ta ki sizi Instagram'da görene kadar, oradaki bütün videolarınızı izledikten sonra buraya gelmeye karar verdim. Peki bizden önce neler oldu? Mesela ne gibi çözümler aradınız? Yani bu hastalık size neler yaşatıyordu? Yani birçok doktor gezdim ben. Bu kıtlatıyorlar hani böyle kıt kıt yapıyor. Onlara da gittim ben böyle ama hiçbir fayda göremedim onlardan. Uyku testi çektirmişsiniz herhalde. Çektirdim uyku Sonra ne testini oldu? de. Sibap verdiler bize ama bir türlü istediğim randımanı alamadım. Yetmiyordu artık bana o Sibap'ın vermiş olduğu hava bile. Çıkartıp atıyordum geceleri onları evet. mesela. Peki bu hastalık size gün içerisinde neler yaşatıyordu? Mesela bu horlama uyku apnesi ne yapıyordu? Yorgunluk, uykusuzluk, sürekli uyku hali. Yani çok kötü geçiyordu günlerim. Evet. Ama bunu kullanmaya başladıktan sonra yani son 2 aydır müthişim hocam ya. Evet. Allah razı olsun sizden. Kendinize mesela bunu kullanırken nasıl hissediyorsunuz? Mesela nasıl tarif edersiniz? Yani gece hiç zorluğu yok. Gayet güzel takıyorum. Yatıyorum, uyuyorum. Benim için en güzel şey de eski kullandığım Sibap makinesindeki hortumu yok, kablosu yok. Evet, sağa sola rahat dönebiliyorum. Yani benim için müthiş bir şey. Evet. Yani genel olarak memnunsunuz. Çok memnunum. Peki tavsiye eder misiniz? Herkese ediyorum hocam. Sağ olun. Herkese de etmeye devam edeceğim. Sağ olun. Çevremde 2-3 tane daha var böyle. Size getireceğim onları da. Sağ olun. Yaptırmak istiyorlar. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Ben teşekkür ediyorum hocam.